Sè palèng tèngghi kaangghuy abârebbhâi rèng towa nè. Empèyan la ta' wet-rowet, sedekah. Ngala' pèssè sèbu. Sedekah eppa', sedekah embu'. Oh, enggak, nèka. Sedekah eppa', sedekah embu'. Abârebbhâ empèyan malem Jum'at ghuru nyi, makè ghun aberri' kopi segelas, sedekah eppa', sedekah embu'. Pangocap, ya, ma' nèng sakonè', mon jhâ' ta' andi'. Ma' ghighir nyema bâdâ rèng asadekah ghir-ghighir. Tin, makè sakonè' sè pentèng asadekah. Mon jhâ' ta' andi'. Mon andi', parajâ. Mon jhâ' andi', mon ta' andi', tin, gini, mon, sèbu. Èbâghi ka sè rèng Kè Muslim itu jhâ' sèbu. Bâdâ. Ta' kèra ghighir ghânèka, kadhâng makè berri' sèbu. Kamma, kotak amal masjid. Sapa sè ghighir? Arè dinna. Tarèng bâdâ masjid nèka dâjâna. Èngghi. Hah, kamma? Dulâ onna, èngghi. Iyâ, Ma', kaloppaè. Dulâ onna. Pas berri' masjid, pas berri' kotak amal è masjid. Sret, sèbu. Ta' ghighir kotak amal, tan. Sedekah eppa', sedekah embu', sedekah eppa', sedekah embu', bân arè. Empèyan, ghuru, entar ngèrèm ka sabâ orèng alandu'ân. Ghi. Kan jhât soro dhâ'âri, ghuru. Kèng ghuru ta' wajib, tan. Sè wajib ghun èbâjâri bân empèyan. Kèng bi' empèyan bâgi berri' dhâ'ârân. Pas ngoca', "Sedekah eppa', sedekah embu'." Sanèka. Pas bâdâ tamoy, man. Pas èberri' tè, bâdâ kopi. Sedekah eppa', sedekah embu'. Apa polè pas ghi' tambâi, berri' dhâ'âr. Sedekah eppa', sedekah embu'. Enga' ghulâ ghi' buru nè. Ghi' buru mennang nè. Kojhâ' èberri' rong sabârâng. Wa'-buwâ'ân bâdâ, arèya bâdâ, arèya bâdâ. Empèyan onèng, orèng lambâ' mon ka tamoy. "Wa idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil." Mon tamoyya molè, marèna tamoyya rèya èpanyambi'i berkat bân Sali. Apa sè berkatta? Dhusana Sali lobâr èberkattaghi ka ghulâ marè. Berrâ' kok marèna. Berrâ' di napa? Di dhusana tuan rumah. Anapa? Karena tuan rumah pon lambâ' arèng-parèng ka tamoy. Bâca ghellâ' mon, mangkèn empèyan ghânèka iri-beri. Berrâ' marèn berkat ghânèka. Berkat napa? Dhusana tuan rumah. Boh, masih dikakè mon? Èngghi. Apa? Berarti abâ' la andi' dhusa, paghi' tambâi dhusana Sali. Enten. Jhâ' ghun nyambiyaghi. Ah, marèn pas èbuwâng. Fayulqa fil bahri, maka pas èbuwâng ka tasè' marèna. Sèra sè mowang? Malaèkat. Dhusana la mowang, alhamdulillah, dhusana Sali èbuwâng ka tasè', dhusana sè nyambi padâ èrèng kèya marèn. La, berarti padâ dâ' dhusana marèn. Mangkana palèng nyaman tar konjhângan sala èberri' berkat paghi' dhusa lobâr. Oh, ghâghâ kè. Nèka mon ngangghuy hadis secara umum ghi' mèlo pan bân empèyan. Napa? Hadis secara umum. "Wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhi." Allah itu akan membantu hambanya selama hambanya itu sering membantu hamba yang lain. Empèyan nèka hadir ka ka'dinto, ngèstowaghi Sali, kèng terro abâ'-rebbâ'na Haji Abdullah, Hajah Aisyah, pas èsapora dhusana panèka, karena empèyan ampon nyambhâdhâni ka'dinto, sampè' dhâddhi èsaporana almarhum, maka rèng towana empèyan èsapora kèya. Dhu, modâ. Ta' osa mabâdâ dhibi'. Mon pas mabâdâ dhibi' sangko' ta' larang, Dik. Apa ta' èngghi? Kangko' apa bârâmpa? Para rabu. Asson, asson aghellâ'. Tenang, ah. Padâ pamain, arè. Para Bukan berkat lagi nih. Ghân sona. Ghân tèro, Pak. Alhamdulillah. Oh, larang. Pagghun entar sampèyan bhâi sapora dhusana pan bân embun. Arèya, kè. Mangkana rèng towana sè ngajhârin kabhâghusân, ngajhârin ngajhi Al-Qur'an, èpamondhuk pottrana, èpasakola pottrana, èpangajhi pottrana. Ta' rèng nèka sè èarep. Sampè' bâdâ malaèkat para rabu, moppo sèttong orèng, abhukbhuk sèttong orèng neng kobhurân, ambu sakalè kadâ'. Tanya'aghi bân malaèkat sè laèn, "Mambu, bân?" "Iyâ, dâ' remma èsèksa, dâ' remma jâ' iyâ ana'na rè neng, arè ana'na sè rèya rè, arè parappa'na ngajhi Qur'an satèya." Ambu. Allah. Ambu. Sampèyan parappa'na ngajhi Qur'an, apana bân embu'en sè bâkal pan èsèksa neng kobhur. Ambu, Pak. Allah. Halo, ngajhi. Ngajhi, jhâ' la TikTok pon. Ngajhi. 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 Alhamdulillah, mon para kèyaè-kèyaè panèka aghirèng orèng sè omor matè panèka èpangajhi Qur'an, èpalebur ka sorat Yasin. Jhâ' Yasin, jhâ', woh, lebur. Baca, tegghu' Qur'anna. Tarè mon tahlilan ta' negghu' Qur'an sampèyan. Bu' nyaèna sè maca Yasin sè negghu' Qur'an sampèyan, bâ ghun akebbhi'. Acora' kèng apal, wah. Dhu, mon èocol kadhibi' padâ salbut kèya, wah. Jhâ' la towa. Rèng towa panèka mon, bâ. Adhu, jhâ' rèng apalna rèng towa rè malang. Jhâ' rèng ngimami Qul ya ayyuhal kafirun, ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Nah, nèka toju' mangkèn nèka, kajhâ' lesso sampèyan. Sampèyan nèka panèka ta' ngaronyo, kèng jâ-kajâ. Terutama binè'an jârèya. Kan ta' sèpa' patoju'na. Bâdâ sè ka kanan, bâdâ sè ka accè'. Nyo'-nyo' ta' nyo'-nyo'? Lesso ta' lesso? Nèka ghânjhârân èkèrèm ka eppa'na kampong, sampèyan. Luar biasa. Muslim, abhânta. Sè ghun ta' lesso. Lesso. Sampèyan jhâ' ghun aghellâ'. Apa? Èkèrèm ka eppa'na Muslim nèka mangkèn. Awa ta' osa pènta. Nyeloddur la. Lah nèka hebat, ta'? Mangkana sampèyan mon andi' pottra, pangajhi. Jhâ' rèng mangkèn nèka sapèna ta' molè sampè' maghrib. Ghâridhu. Apa ana'na ta' molè sampè' isya, dâ' apa? Apa paharghâ'ân sapèna bân ana'na? Ko' jhâ' rèng kadhâng ghuru ngajhina sè tao. Ana'na bâ'na la tello malem la ta' ngajhi. Sampèyan pas ngoca', "Masa' iyâ? Ma' bâdâ eppa'na pas ta' tao?" Arè nyaman ghun tao aghâbây, kèng ta' bârâni bertanggung jawab. Torè, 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 torè. Pangajhi, pangajhi. Mèlè tao ngajhi Qur'an. Wuh, èman. Èman. Tantangan keimanan ke depan, iman kaulâ bân sampèyan ini tantangannya semakin banyak yang ingin merusak. Betul? Èngghi. Mangkèn alhamdulillah, è kanto ghi' sekken bâdâ Habib.